Tovar lo lake, Chinthong, Chinthong. Polling station. Klang tu dah busa. Arve jang hun bang siksa hui bon di sir. Ini kan. Arve yang hun bang kosto pe di Chinthong dah. Oh, lake arve yang dam yang lo ada yang chilo plot ni chon. Dah bernang. Oh, bernang. Itum dambom la Chinthong constituencies. Pinpo. Pinpo rong. Polling station la. Ya. APHLC kehai. Ajo sitame nelitum ya. BJP atum longlo 100. Dak thuka arleng lo de, don marli. Ajo masi arleng kali de nang nang lo. Ya, arleng lo lake Chinthong constituencies lo ya. Tovar condition lapu helang ya. Pinpo PS si pine lo. Ladak ningkan kep ro aphrang pensi lahai aphrang. Rong asar. Ningkan kep li ladak pu West Karbi Anglong ai rong barim hangse lang dak ke. Oh. Non karlu bang. Lake nanglitum aphan nelitum paklangpon bang ke atovar condition pen. Nanglitum langpon det na ya. Arleng non nelitum bang ai. Bike kacheleng dak kosto pe kan. Pen tovar bang ke. Oh, arlong ya. Mo bilang. Mo arlong bilang. Dak sanggravel. Sangti avelo anta. Sanggravel kipi puga avelo ya. Oh. Lake rong de. Lake rong. Rong kecheng lo. Rong kecheng lo. Oh, sabui ya. Sabui. Lahan lagi de. Solar pen ajur cholo di dak ke ho? Current do itu. Ta nang lo ba. Tamno mo kota ke harlong kep le. Chini de lo dan pong pong gari bini. Adim ahem pichu la lo ban jo. Sa than me ma than no. Tawel da dam bom bo. Dam, dam ni. Chin, oh, dam ni, dam ni. Than ni than lang lang lo de. Arlong kep si tu nai. Tovar jo langtha jo point ka kosto. Ya. Road condition bang ekdom mesak si. Wow. Dang. Non ne karlu si. Yes, yang bola. Sason ya. Yo. Oi, oi, oi. La bike itu mang rak kosto lo ya. Alam bang ke. Bo. Nasi arleng. Lake arve yang bang hisa lake. Oh. Siap lang lake. Bo. Kit, oh, pai view. Tovar lake, non itum theklong si. Arleng kali dia nang nang de oh. Arleng kar. Gari aphu thek kelang mana chini ji la, gari lek atum ke. Pusar si vek lo ya. Jo dak lo jo. Dak lo ma? Oh, dak li lang bo ho. Dak la la. Ante gari dam me ma? Dam me. Pu aber bang bo ya? Wala aber bang. Oh, kita ke bang lo de. Oh, ita. Hei, hei, hei. Labang non bang ke arleng, ko bang. Kihir thu bang lo de. Kihir thu bang lo. Nangkarlu, nangkarlu pen aklam nangle-et, ako kihir thu lo ya. Arong lo ya. Road condition lake. 30, 40 ya something lo ya. Kudang, kudang de job card ali. Job card ali. Development lan vela. Sand level bang purun de la. Hang ta ve, sand level ta pini yo, yo, yo. Karlu pon lo lo lake ya. Anerlo son ta view langmepik yo. Anerlo bang langmesen ko. Arve yang koson ta hopta hopta ke dak ke. Naho, polo lama ke. Tovar dam dor, chi chepek ta heno yo. Alama bang ke. Jo, jene tene lang tami ya. Ihum dam vet, hum ni ke chaplang plek, kan dak ke. Yo. Bai dam ta pek non lo. Pura habit. Phelang do. Phelang do lang ya. Lake visit ke nangchivur vepin lang bo pu ha. Tovar mian si dam chap jile la. Teng bu thu chagi. Pu bang ring gilo. Pu di. Pu pu ba. Rek pek bu ya. Meeting ya, Bibo? Hello. Kardom. Ne alam sama nang call back pade. Tovar off road gari back bom. Tabe lan ke athak chebat koklo bo jo. Nang ni chilo ya. Dak lo ya. Chinthong havar. Pinpo aro. Secretary ta dolo ya. Abu bag thai bela bo. Gari. Phi Birong nang di. Gari nang ma. Sundor ma. Sundor. Ta dan de. Ente ha.